Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai ndikeu, hezie 14 tingkum 2023, rimai tingchua, kedeirei nsa Zeme kuâ gene, paulia gai de ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kage kakleube patbe ge, ziemmename ramme je deichat zaine ziemmename bambe heki ramme hemi ne rutuâ, zaine ziemmename teilungbe mâ mâ tewka'nsiabe runne mak ze, mpuimi ramme je kakeduibe pangka ramme du la lei ze kacheu lei. Leuse du ziemmena gekieme ne zaine, mi ne ai mpuimi je kakeduibe pangka lam ge ze salia mak lei ze sa lei. Zai The Print ma nsapaume ne chuna Manipur ge kakleube patbe gene mpuimi je kakeduibe pa nsa lam mei ga mei kacheube lam ge rapro ra hangge tat ro ze volunteer kelo reime, zaine relief camp ge bam ramme ze nguampau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige The Printme ne nguampau gaibe gene Kukime mpuimi mina hangserukme je kakleube patbe ge Ngkime ne kakeduibe ze pangka seudau de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakebuakbe patbe ge Ngkime ne tribal Kuki mpuimi ramme mina hangserukme je kakeduibe ruage du mpuinung peting kum kum 40 kau ze du kakedui de lei ze kacheu de lei. Zaine Bishnupur ge mpuimi napoine peting kum kum 18 kau ze du kakedui de lei ze kacheu de lei. Zai chi kakeduibe lam ge mpuimi napoine peting kum kum 18 kau ze rang ma lei ze acheu lei. Leuse du pe gu medical report lu gai dadege chi pat ti de lei ze kacheu de lei, pechu kakedui de lei kacheube ze. Kagene pa ne policeme dage du paulia gai ma lei ze sa lei. Zaine mpuimi mina hangkat peting kum kum 22 kau medical student kau pechu Ngkime ne kakeduibe lam ge kangkim lei ze kacheu de lei. Pechu The Print ma nsapaume ne neubei kechangbe du kak ma lei mâ du salia ma lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze policeme ne du sa de lei, penui du seu lei mpuimi ramme je kakeduibe pangka ramme kagene mi ne du penui dage wang ze ranglia ma zaine pau gai ma lei ze kacheu de lei. Zai The Print ma nsapaume ne sa ze Manipur ge chuna hezat kena Kukime nai Ngkime kage kakebuakbe patbe lam gene ngkim nibe sam misongga ze du bam ra hangge num gai lei ze kacheu de lei. Mpuimi ramme je kakeduibe pa nsa zaine pangka ramme ze. Zai Indiaram Goa ge Goa Crime Branch Policeme ne tat tibe ndikeu hezie 12 mai ge fake call centre teime kerasa ne ziemmename ramme je call tew lu ze kecharangkâng duaitewme mina hangsekuime je nim de lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangsekuime kerasa ne ziemmename ram du kecharangkâng duaitew ra hanggene call tew lu kampaume je nimbe ruage Assam gene mina hangkat zaine Meghalaya gene mina hangchum du chige kakezau lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangsekui kerasa ne kecharangkâng call tew lu ze duaitewme fake call centre teime bau ze United States of America mbia call tew lu ze kecharangkâng ze chu duaitew kau lei ze kacheu de lei. Chipau lam ge Superintendent of Police Crime Branch Nidin Valsan kacheube peu ne pe gu ziemmename ramme pekiangname je ngua lu ze raid tewbe gene peu ze kathai wangbe gene mina hangsekuime fake call centre teime je nim lei ze kacheu de lei. Zai fake call centre mina hangsekuime bau teitatewme bau zene Majorda Sal City, South Goa ge bam lu ze teitatew de lei ze kacheu de lei. Zai chige policeme ne raid tew ze kathai wangbe gene laptop sekui benai headphone nimpat de lei. Zai chirunne mak ze routers, wifi teitatewbe, mobile phone sekui kecharangkâng 60,500 nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai senior police official ne sa ze chige mero nimpatbe zaine kecharangkâng pemi chakam mai dezaine lak 15 mi riâ gu lei ze kacheu de lei. Zai ai saliabe ze anui Zeliangrongme state kechâm châm zaine city kechâm châm ge bam lu ze chaugume call centre ge matatew la mei kacheume nting ra hangge salia gai de lei. Zai Manipur ge hezat kena kage kakebuakbe patbe lam gene Kuki Student Organisation, KSOme ne Ngkime gu hênamkiangna sipai ge besuitewbepeu Meitei Leepun Chief peireige action kesabe pei ra hangge tat tibe ndikeu hezie 8 mai ge Kangpokpi Police Station ge FIR kai gai de lei ze kacheu lei. Zai Kuki Student Organisation, KSOme ne ai Ngkime gu hênamkiangna sipai ge besuitewbepeu Meitei Leepun Chief peireige action lu ra kesabe pei ra hangge Kangpokpi District gu Police Station ge FIR kai gaibe chai sui ze Manipur Policeme ne tat tibe ndikeu hezie 12 mai ge Ngkime gu hênamkiangna sipai ge besuitewbepeu Meitei Leepun chief be zi Pramod Singh kacheube peu peireige kesabe legal action lu de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze pe peireige takesiabe tewbe gu criminal cases du kai gai de lei ze kacheu de lei. State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge kakebuakbe kakleube patbe ge herei ze zaine desi sia rabe mpui ze mpung chu beibe ziegene ngkime gu hênamkiangna sipai Meitei Leepun chief besuitewbe peu Pramod Singh zene. Zai Kuki Student Organisation, KSO me ne ai ngkime gu hênamkiangna sipai ge besuitewbe peu Meitei Leepun chief peireige action lu ze pa nsa rap ra, investigation lu ra, ranggaibe runne mak ze ngkime gu hênamkiangna Arambai Tenggol zaine pebau kecham cham ngkime gu hênamkiangna bamme peireige du pa nsa rap ze investigation lu ra hang ranggai de lei ze kacheu de lei. Zai government ne chuna liagaibe chai sui ze Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge tettibe kepeikeu zie kechum mai ge kakleube kakebuakbe patbe gene chu ze chuna riak kechangbe ge ziemmename chai gai dibe mina haî kat ze hangriak serukme chai chang de lei ze acheu, zaine mina chang chumme peireigene hezam de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze ziemmename penui ki hemi ne ru nibe ziegene chuna penui ki ngga ze bamme mina chang rengeu ze medai ria la lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District ge ai Haflong bia gene ngkeu dezaine Maibang hechaiki dau rabe suage gari tibe tenrui ra kaha raka gaibe taige nzenai ndikeu zie kereu ze kena ba mai ge mpuimi mina hangkat rasau mpuibe zi Arnita Hagjer kacheube pui ze gari tibe mpui ki ka ra hangge kabe gene Haflong bia gene ngkeube gari tibe train ne pechu ketau chat ni de lei ze acheu lei. Zai chige kakleube patbe ze tingchu nchat kereu ze minute hedai mengeu hige lei ze kacheu de lei. Maibang railway station ngkeu chang ra hangge 100 meter ria runne dibe ge kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat ze gari tibe train ne Arnita Hagjer kacheube pui rasau mpui ze ketau chat nibe ziegene Maibang railway station ge chipaube train ze sau kenak kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe gene chai dibe pui rasau mpui Arnita Hagjer ze petingkum himreu ze mengeu kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Old Dihajing, Kalachan Maibang, Dima Hasao District ge bam kau lei ze sa lei. Zai kedeirei gu international platform ge Indiaram gu Prime Minister baudipei Narendra Modi chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube zaine kakbuakbe patbe lam ge ngkim ra hangge tew ze army sipaime lang gai zaine tingkang de lei ze kacheu de lei. Mâ nsapaume du leuse du Indiaram gu Prime Minister Manipur ge kakbuakbe patbe lam ge ze international platform ge ngkim chi lak ta lei ze kacheu de lei. Zai chagume chuna riâ chang ze Zeme mâ nsa ngking chu lu ze, pi loi lu ze, video like tew ma zaine like tew ngai nime bam zaina haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kam gai de lei. Aigene nemai ndi keu zie kereu ze medai tingkum changna ze ngkai ze kechum, rimai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime leine ze to de lei. But in India, millions of Muslims and Christians suffer every single day because the government violates their most fundamental rights. The situation is serious. That's why the European Parliament must vote tomorrow on a very clear resolution. It has to be clear in denouncing the nationalist discourse of Mr. Modi.